Hello ka Ilocanos, ready na ba kayong mag-Ilocano des? Tata daw kat adsya nakmanan ti Ilocano words nga maipapan kadagiti gamit ti uneg ti balay. Nang bago tayo rumima diyong malipripatan nga suportaan ti channel ko, tapno updated kayo kadagiti sumarunong upload ko. Ket madi tayo pabayadanan, rugyanan tayo. Umuna, mat, banig, Ilocano na kud, ikaman. Sumaruno, mattress, kutson or kudson, Ilocano. Sheet or blanket, kumot or blanket sa Tagalog, Ilocano na kud, pulos. Pillow, unan, pungan. Pillowcase, punda, supot tipungan. To make bed, magligpit ng hinigan, agidulin ti pagidaan. Towel, tuwalya, tuwalya. Rug, basahan or pamahiran, punas wenno nisnis. Bolo, sa Tagalog ay itak, Ilocano na kud, bunong. Chopping board, tadtaran, langdot. Wash tub, banyera, banyera. Sink, lababo, lababo. Bucket, timba, Ilocano kud, timba. Next, cut duster, pamaspas or pamunas, Ilocano na kud, punas. Flat iron, plancha, Ilocano na kud, pareho matlanga, plancha. Coconut husk, bunot, lampaso. And lastly, to escape, magbunot, aglampaso. Arit kadayam hanggang literatan kat agyaman aktiin kayo panagbuya. See you on my next vlog. Bye!